Salamo se lau se fululima. E whātau tupu ia whaalangolango ia Yehova. Auane ia te I mātou, Yehova e. Auane ia te I mātou. A ia tu ina atulevi inga I lo suafa. Ona o lo walo whama lo whamaoni. Se ale mea e whai mai ai nu ese. O I whea o I ai lo lato watua. A o lo mato watua o I le langi lava ia. Ua whaia ia o mea uma ua ia finangalo I ai. O lato tupua o awio ma auro ia. O le ngalu e ngā lima o tangata. E whai o lātou ngutu ai le whengana vai I lātou. E whai o lātou mata ai le vaai I lātou. E whai o lātou talinga ai le whalongo I lātou. E whai o lātou wisu ai le songisongi I lātou. E whai o lātou lima ai le whetangofi I lātou. E whai o lātou vai ai le savavali I lātou. E le aise leo I o lātou whai. O e whaia ia mea ua tutusa lava ma I lātou. O I lātou umo e whātuatua I ai. Israelu ia e whantuatua ia Yehova. O ia lava lo lātou whesoasoani ma lo lātou talita. Le ainga o Aronai, whatuatua ia o tau ia Yehova. O ia lava lo lātou whesoasoani ma lo lātou talita. O tau nā, o e mātatau ia Yehova. I nā whātuatua ia Yehova. O ia lava lo lātou whesoasoani ma lo lātou talita. Ua manatu mai Yehova ia I tātou. E whaamanuina mai e ia. E whaamanuia ia le ainga o Israelu. E whaamanuia ia le ainga o Arona. E whaamanuia mai ia I e mātatau ia Yehova. O tangata nuu atoa malii. E whaopopoina ia te outou Yehova. O outou atoa mala outou whanau. O lo whaamanuia mai outou Yehova. O le na whaia le langi atoa ma le lalolangi. O le langi lava. E ia Yehova lea. A uatuina mai e ia le lalolangi. Mo le whanau a tangata. E le vivi atu ia ioa e uoti. Ma I lato uma e o ifo I le mea ta'alingolingoa. A o I tātou nei. Tātou te whaamanu atu ia ioa. E afua mai nei lava. Ai o I le whaavavau. Ia outou vivi atu ia ioa.